Polis bi tundi. Sakin. Biz bekleyin, bekleyin. Gazeteciyiz. Ya bir ne var? Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Yavaş, yavaş. Ne yapıyorsunuz? Ne? Ne yapıyorsunuz? Faruk burada var, Faruk burada var. Dışarı tamam. Dışarı gel. Gel. Çık, çık dışarı ya. Çık bak. Faruk var, Faruk var. Bozo var. Burayı bir sakinleştirin. Sakin, sakin. Sakin. Gidelim öyle. Sakin, Ne? sakin. Kaldırma, itlerim. Qesba siyasî ya li bajarê Wanê bi dawî were ew ê jî bi çalakî çalakî û her wiha daxuyaniyên xwe jî berdewam bikin. Ya polîsekî ji li vê derê bila hevkarê me nîşan bide. Polîsekî ji li vê derê ew ji niha mudaxile li me dike. Buyurun, buyurun kontrol edin. Buyurun. Yayındayım arkadaş. Yayındayım ama. Tamam Yayına çıkıyoruz. müdahale ediyorsun ama. Tamam. Meydandan buyurun. Belê, niha mudaxile li me jî dikin. Meydandan buyurun. Kesiyordum zaten. Beni çekmeyeceksin. Ben işimi Yanıma gelirseniz sizi de çekeriz. Yanına gelmedim. Kameranın önüne yanına gelmedim. Kameranın önüne Müdahale ettin. Kes dedin. Yayına müdahale ettin. Kes dedim. Yayına Kartını müdahale kontrol edeceğim. Al. Yayında. Al. Al ne yapacaksın al. Ne yapacaksın al. kimliğini ver, Al, normal- normal al. kimliğini ver. Ne yapacaksın? Sen kimliğini göster önce. Göster. Göster. Ne bileyim burada ne olduğunu. Al. Benim cüzdanım. Al. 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 TC vatandaşı. Ara şeyi. Evet. Kontrolünü yapın. Anlaşıldı komiserim. Belê, belê, belê. Tên na me kontrol dikin. Naxwazim ku em weşan bikin, naxwazim ku em live bikin, em agahî zanyarî ji cihê bûyerê em ragihînin. Müdaxile li rojnamegeriyê dikin, müdaxile li medyakaran dikin, müdaxile li weşana zindî dikin. Niha nasnameya min girtin, her wiha karta min a Rûdawê jî kontrol kirin, niha GBT, kontrola GBT'yê dikin. Gelekî tund in, polîs gelekî tund in. Hem li hemberî parêzeran, hem li hemberî rojnamegeran. Niha belê nasnameya min kontrol dikim, xwe müdaxile kirin. Xwestin ku çû ba hevkarê min ê kameraman Faruk Uysal gotin weşanê bibirin, li vê derê weşan nekin. Na em derketin li hewşa dadgeha Çağlayanê. Li vê derê niha hê jî nasnameya min kontrol Boş dikin. alana alın. Çıkışlar olsun. Em nizanim belkî me desteser jî bikin. Niha rewş çi ye? Belê, niha nasname dan, niha belê. Piştî ku em di weşana zindî de bûn, piştî ku dîtin ku em di weşana zindî de bûn, êdî berdan. Niha wekî ku me got 10 kes hatine desteserkirin, 10 parêzer.